Karpingan Thomas Council ASEAN. Lapen put. Ni fancy boy na tinang sarjong. Ni lo ni pa bunyi jamaah na patek. Kumari lo sila kiyo. Tara lang sa project ng bakal lukan. Tara langsung si World Environment Day langsung Katalon Karbiang Autonomous Council pen ke KCS TRP atum pen celang pensi song ke doan organizations ke doan lapen ke thekere abang puang pi doan atum pan apen Karbiang Long ati mabitung pen bang si dak pini taralang solong pensi suri ke patheng pi e pon adima bedat nililak isi sidak ke ji pusi ki thek pon sita lak isi ke pini along aprek adim pangrum pet pen ke Karbiang Autonomous Council pen ke deng pon ateng pen lak isi pini ani sibet theng pirong e pon lapen ang pardame Karbiang Autonomous Council pen mama theng pirong ki iji aning ke hanga tumban ke ake joy pen ki piponji aphan nilitum nursery penan claim asoteng ben tum ake joy pen si theng peron ron ponpo ethe theng pi theng prang dunang ji dolop long de oge pran ben chenglo lang lahayat amel tum jum jelo lasi mesen boy oge pran na mesen lang ka jum jelo ki juna lang ben chenglo ka prek tamil tum motor bo kan tami mesen po la so phansi la so saing de ke deng pon